Mamela ke, zayenza lula. Soze uphinde undibone kwakho. Ndizophinda ndize. Ngoba wena uyandigcwalisela, undixelela ngayo yonke into likhoyo, undixelela ngabantu abazibulalayo, abafuna uzibulala, endingabakhathalelanga ke phofu. Ha-ana, andimqondi kodwa mani uba uyamazi. Ingxaki ndiyamazi amazi xa enzile into uyantantazela, avele athethe kwanto. Uyabona ngoku uvele nje ndithi ukhamisile. Hayi, hayi, andiqondi mani uba uyamazi. Mama, Ma-Amos awumazi. So kule way uyithethayo unganenzela noba yintoni mos endifuna undenzele yona. Uba yintoni, bra yam, yabo? Wena vele utsho qha, mna ndizakudalela, bra, yabo. Phezu kwayo noba yintoni. Okay. So ekuseba ngathi ndibulelelwa mos, ngombulala mos. Hayi, yabo ke bra, leyo hayi into yokugqibela endinoyenza leyo, andinoyenza, bra yam, kwa uyenza phofu mandithi. Awukwazi usuke undiyeke nje singabe siyixoxa yonke le nto, because uyatsho wena self into yoba akabanjwanga futhi umbulele wamngcwaba, ngoku akanatyala kaloku. And if le nto ibinkulu ngeze kumudala uAmos, kwa the fact axelele wena, which is into elight kuyo. Yazi uDombolo bekufanele uba uyabuya kwenza into yoba masingayiyeki nje kanje le nto kandisi, ngoba ayifanelekanga uba iphelela kanje le nto. Befanele uba senza nto, befanele uba sibafundise isifundo lunguAmos, and uAmos uzamkhupha umntana noba umkhuphe njani. Ngena. Wow. Wow. Liyinyani mos elithi ubomi ngumzamo. Hayi bo, uyandamkela nini kodwa? Ibekwa yintoni apha? Khona wazinjani? Indlela yokwamkela umntu le kwakho, Nompilo. Ndilapha mani for uba sithethe. Uthetha ntoni? Ndilahlekelwe yonke into. Ndiyastragilisha ukumfumana. Andimazi njengangokuba uphi uNosipho. Ngoku ndifuna sithethe. Ubuyisa yonke laa ntlungu bese ndiyilibele. Nompilo, khaya ukukhohlakala mani. Masithethe. Uzohlala phantsi mfondini, sithethe. Uzohlala phantsi. Okay. Ndiyathemba ke uba zonke izinto sewuhamba ngendlela eyiyo. And ndiyacela, ndicela ukhawuleze please ngoba ndinde wena apha. Okay. Sure. Ndawubona ngawe ke xa ufika. Fundiswa. Uphi lo mfana lo? Uphi lo mfana? Ufika nini apha lo mfana lo? Uyeza usendleleni, khawuphole, sungxama. Wowo kanene into eyaziwa nguwe, khawehle kule nto kuyo. Ke ngoku mama sizamthini thina? Sizamenza ntoni? Sizamthini? Yabo into efuneka yenzekile. Lo mfana funeke simfundise isifundo. Ndiyambona uba ngabana usilibele uba ngabana singobani. Namhlanje into azayenza apha uzamxa esazile isifundo uba ngabana yintoni. Akayazi imize uba makadlalele kuyo. Ke ngoku mama sana sizambulala. Sambulala. Uyabulala wena. Okanye wakwabulala qala. Yabona mna fundiswa. Ndibulala. Qhaqa amathumbu. Mbulala. Ya yayazi into ebuhlungu azivisa yona. Uliziwe wayengathathi kakuhle esikolweni. Efeyilisha apha sibiza abafundisi athandazele umntana ngoba yena akekho rayithi unedepression. Mna ndambulala. Ndambulala. Mbulala mfana. Angena apha endlini umbulale. Ntombolo, yehlisa umoya bhuti. Ndiyakwazi uxhelekile ngaphakathi. Sonke akho mntu uyithandayo le nto kaLiziwe yenzekayo. Kodwa ngoku xa usenza kanjena zizawuphasalaka iiplans zethu. Umzekelo uyangena laa mfana uphethe le nto ibukhali uyiphetheyo uzawujika. Ngoku izawukwatyeleka yonke le nto le plans esenzile. Khawehlisa umoya. Yehlisa umoya. Yazi uba bendikuxelela ntoni. Uyayazi uba khange ndiyicinge le nto. Yabona le Sambulala lo mntu. Sambulala. Ubulawa kuba kutheni? Bekasenza ubulala umntu? Ngoku kutheni uthetha ngezinto zobulala? Akho mntu uzawubulawa apha. Futhi ndanicela khaniphume. Ngabhani? Ngoba akho nto ifunayo apha. Fundiswa, mbulala. Makangene umfana, ndambulala. Le ntombolo, khawuhlala pha phantsi ke sithethe njengabantu abadala. Uyeke le nto uyenzayo. Wena ingathi uzayipatyalakisa yonke le nto le. Khona yinto oyiphethele ntoni le? Qhaqha. Uyiphethe khawufake le nto epokothweni. Yeyi wena ingathi uzokwenza izinto wese endaweni uba kube bhetele. Uva njani xa uzazi uba wavisa umntu kabuhlungu apha ebomini bakho? Uthetha nobani? Ndithetha nawe. Yazi yintoni Nompilo? Ngalaa mini ndigxotha uNosipho zandifilishe niks ngalaa xesha. Kodwa kwathi xa kuhamba ixesha I was not happy at all. Ndathi xa ndimbona ekuseni ndarhalela banokumbiza but zange ndibe nazo ezaa guts zoba mandimthathe ndimngenise. Futhi yazi uba nawe ngalaa xesha wawugxothwa ndandinalo usizi, ndirhalela ukumela, ndirhalela ukuthethelela. Qha kwafika mani into ethi apha kum, no ma, lo mntu lo uthandwe kakhulu ngabazali, mna ndingathandwa. Kaloku wena uyi-favorite, so ndandingakuthethelela njani? Ikhe ifike nje laa nto apha kuwe ukuba ndingusista wakho. I'm your own blood sister. Iyafika. Wayibuza. Indlela owenza ngayo ayibonakalisi tu uba ikhe ifike. Nompilo, ndilapha mani for ukwenza iphisi. Xolo lwantoni? Andifuni ixolo lwakho, Xoliswa. Nompilo, ndizocela uxolo, ndifuna uthetha nawe. Xolo lwantoni? Umoshakele ebomini bam. Yonke nje into imoshakele ebomini bam. Akho nto ndizoyithetha nawe futhi andifuni ixolo lwakho. Bhuti, urayithi? Sorry. Nomsa. Yabona. Ndenze imess. Ndenze imess masekhaya manje. Moshile. Yabona ngo. Kuzofuneka ndihambile. Ndiyabaleka mna. Hayibo, uhamba uyaphi bhuti? Noba ndiyephi, kodwa into endiyifunayo funeka ndihambe kule ndawo. Ithi bonwa laa mesi ndiyenze phaa besendingekho kule ndawo. So, sihamba ngaphandle kwakho nobona. After zonke into endimenzele zona, zonke sacrifice endizenzileyo, ndisekoneni ngoku ngenxa yakhe. Akasabonakali. But it's fine. Uyabona mntakatata, laa mfana ke wafika apha akandazi, ndifuna umfundise sona sifundo esike sabuhlungu, isifundo angasoze asilibale apha ebomini bakhe. Yazi into endifuna umenza yona, ndifuna umgqithisa amafa, ahambe unyusa amadada kunookhokho bakhe. Mbulali. Kodwa ayisosisombululo eso. Akazubuva ubuhlungu ndifuna buve. Yazi ndifuna umenzani? Ndifuna umenza igeza phambana athi rrr. Hawu. Acholachola amaphepha emgqomeni. Jim. Uthetha ngam oswela suka sisi Jim. Hayi, Uzobenza man. igeza? Hayi bo, ndithetha ngawe xa bekutheni? Andithethi ngawe mani, mna ndithetha ngalo mfana uzayo. Ndithetha ngawe, ndikukhathalela ngantoni wena? Kaloku wena ubaleka ubushushu nentlutha yalapha endlini ke uyohlala esitratweni. Ndisathi ke ndifuna achole amaphepha akhombe izinto ezingabonwayo ngabantu, abaleke into. Ndifuna atye emgqomeni. Uyayazi? Uze uyihleke. Jonga sisi, ndikuxelele. Lubona lo mntu akazubuva ubuhlungu. Njani? Uma ke utya emgqomeni, uhlala phandle. Uza kum sisi. Yabona pha uzophila i-soft life sisi. Kaloku thina phana emagezeni siyakwazi thina sisi siqhekezelane ngesonka, sitye umtyisi, silale kunye. Fana nawe sisi, wena xa unoyotya emgqomeni ungagula. Hayi, sendotya emgqomeni. Asizugula, akazugula laa mntu. Wena qha yenza into ibe nye. Yabona, ndicingile sisi. Xa ke ngenayo, zaqamba, mbophelele iinyawo, mbophelele izandla ezi. Emva koko uze nelaa bhozo lakho lukhulu lungaka wena. Simsike iminwe. Uyabona, wathetha into ebhadlileyo ke ngoku. Yipointi ngoluzalayo. And Yabo, benditshilo, yabo, ndathi uthethe kakuhle ke. Nje ndathi Sawuphakela kaloku xa sesigqibile. Yabona, xa emane uwisa umnwe, ndimane ndithatha ndifake phaa efutheni, ndimane ndiligcatha phaa nantsi, ndinane ndityiwa apha, nditye, ndimane ndisitya. Oh, uyayiqala ke ngoku. Uyayiqala ke ngoku. Ingenaphi lo uyotya imini? Bendisithi usengqondweni. Hayi, ndisengqondweni sisi. Zingqondo ezo uzenzayo. Wakhe watyiwa umntu. Jonga, uyabona phaa eCape Town, ndifunwa ngamagqirha, ngoogqirha, ngamapolisa. Kaloku sisi jonga, satya umntu phaa. Wena uthi uphambili ube usemva. Ngoku uphinde kwathini, ufike kwafike elaa thontsi lakho ngoku. Ubusathetha kakuhle. Hayi bo, ngoku ndithi noko iingqondo zakho zisabuye ziphinde zimka ngoku, ziyafana nenethiwekhi. Hayi, kodwa mna ndiyalifuna. Ufuna ntoni? Ndifuna ilwimi. Uyayazi intlungu bendikuyo yokugxothwa ekhaya ndimncinci, ndibhadula ndingayazi uba mandiyephi. Utata wandithethelela phaa wandimela, kodwa umama wakhushela uba mandiphumele ngaphandle. Futhi ndiyayazi nguwe umntu owayixelayo loo nto, nguwe umntu owuyazi uba ndenza ntoni kulaa mntana, wena wayixela. Nguwe Xoliswa, wonke umntu o-behind this uba mandiphume ekhaya, nguwe owenza ndigxothwe ekhaya, nguwe. Vuma nguwe. Yayindim owethethayo futhi ndayifakela. Uyazi yintoni? I'm here to make peace noMpilo and ndifuna usinikeze imvume, undiphe imvume yoba uNosipho makatshate. UNosipho atshate? Umntana akafuni utshata. Myekeni. Asoze kaloku uthethe kanjalo ngoba nawe awufuni uNosipho atshate. Into bendifunela uNosipho atshatele yona ukuba ndisondele kuni, ndikwazi ukuthi xa sendiphakathi ndikwazi ukunibhuqa. Oh. Alright. Ikhona mna into endifuna uyithetha malunga noAmos noZizipho. Yintoni le? And Ubuntu, after zonke into esenzenzile for wena, andishiya ngoku. Ndisekoneni ngenxa yakho kuba bendizama unceda wena. But awukho ngoku. Ndiyadinga awukho. Mna nawe I thought siyi-team. But siqhatha. Sasithengisene mna nawe ukuba ngaba sizohlala sindawonye. But icacile yonke loo nto bowundiqhatha. And wena oyifuna yinto yokuba ndikwenzele le nto ndiyenzileyo ngoku, ndihambe ndiyofeyisa uAmos. After ndigqibile uyenza yonke loo nto ndishiye njengoba wenzile ngoku. Ndiyakudinga ngoku awukho. Ndilwe amadabi akho ngoku, ndisengxakini ngoku awukho. Bakufuna ndithini andiyazi. Bendicinga uyandithanda. Ndicinga mna nawe siba yifemeli. But Ubuntu undibhitreyile. Undibhitreyile. But yeah. That's why ndizophuma nakule imesi. Ndizophuma. And uphuma kwam ndiyacela. Ndicela uzungaphinde ubuye ebomini bam. Uhlale wenze le nto uyenzileyo ngoku. Nobuntu. Uyandiva? Nobuntu. It's fine. Baleka. Ligwala kakade. Akho nto imelayo. Hamba. But ikho into endifuna uyiqonda. Uba ngaba uyandithanda na? Sukhala. Yafuthek man wena man. Qonqo. Khona abantu apha. Qonqo. Yiza. Ndize ngaphi? Ngapha. Oh, okay. Ngena. Ngubani wena? Ngena. Ekugqibeleni ude wafika. Molweni mama. Molo. Siyaphila nyana kunjani? Ndiyaphila nam. Yeyi kudala sikulindile. Ubuhleli phi na? Hayi mama, zingxaki kune-accident ekhona apha eLansdowne ngoku ndabona uba yiyo le mbambezeleyo. Yandidileba ndizofika ngexesha. Nihambe kakuhle kodwa apha endleleni. Sihambe kakuhle apha endleleni. Oh, hayi. Ntoni ngoku? Apa. Abantwana bam, sisi. Abantwana bathena ndandime. Ndanditshilo njani? Ndenza kufumana. Ndanditshilo. Mntana. Mntana. Ndanditshilo. Ndanditshilo. Vume. Vume. Yiza simbophele. Yiza, asimjike, asimjike. Asimjike. Bamba phaya emlenzeni. Asimjike. Uzawufunda isifundo. Andikakhaleli into embophele. Khaleleni. Embophele. Khawulezisa, khawulezisa. Bophele. Bophele. Angishiye. Angishiye. Eke. Eke masimvuse ke. Masimvuse. Vuka, vuka. Vuka. Ya. Chopha ndoda. Ziyabuya. Hey, hey. Vuka. Akhona amanzi. apha. Vuka. Yithi qwa. Ya. Yayiza kufumana. Lo Uye. mfaka luziwa lo. Eh, uye. Hayi mani, bexoxa sadlala na. Shi.